Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ernesto Bolos, Malutak Medina and Valentin family, Anika May John Alfred, Aliana Marie April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole Kylie Ocampo, Rodel and Jinky Manalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Diona Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason. Ambrosio and Edna Mangalanlan, Benedicto Arsenia Hinco, Maria Arsenio Veronica Cruz, Noli Lagman, Harold Lagman and family, Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Gueco Cuyugan family. Birthday dang John Manuel Gordon, Ritis, Virginia Holalia. Safe travel, Gueco Santos family, Rosie Gueco. Para king makapasubaling kayaduanan da di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa May, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa and Jelen Mariano, Conrado Jenny Mariano, Carmelita Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermundo, Apoles and Fiches Ocampo, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gosum, Crisanto Santos, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sason, UG and Marie Chris Sason, Alin and Manette Mangalanlan, Titus Parbo, Edgar Parbo, Moira Noemi Paule, Jeline Gueco, Johnny Vitar, Francisco Arcilia. Para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monica Tunggol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gozum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echagüe, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Chi Carreon, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Cecil Manlutak, Lucia Flores, Rogelio Cunanan, Marieta Cyril Wela, John John, Raquel, Joel, Edna, Rael, Roman, Marcelino Lagman, Jane Lagman. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julio, Julia, Medalia, Hamiclar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rudencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelano, Angelina, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Roberto, Juan, Kenching, Lorenza, Monica, Villarama, Arnel Kasopanan, Columbina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Jove, Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Estaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Jesus Soriano, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Zenon, Nick, Arcilia, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Mariano, Marcelina Tula, Salome Turla, Carlos Roque Sr., Teresita Dizon, Rosalia Palacio, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Ronnie, Rey, Luz Reino, Mariano Turla, Felix, Virginia Cuenco, Aurea and Nestor Chomico, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Helena, Corazon, Lucila, Ernesto David, Robert, Tito, Lourdes, Bernardo David, Heidi Robinson, Aiden Gonzalez, Grayson Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Angelina Cuevas, Enrico Gueco, Cirilo Soliman, Odelon Sofia, Benjamin Feliciano Bautista, Pablito Felmes, Trinidad David. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kabang mititipun la ding adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo. Kekaming buburi king banal mung lagyu, pusung daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nung ing ninuman bisa yang maging alagad ku, sukat nang isakwil ing keyang sarili, at tuki ya kanaku, ngana ning Ginu. Ing kapagsadyan tuki kang Kristo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ban isadya ing kekatang sarili king pamakiramdam kaniting rebolusyunaryung turu nang Kristo, at akatagpu ya king Eukaristia, surian tala ring kekatang sarili, at aduan king Dios ing keyang kapatawaran karing kekatang kasalanan. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipangapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning meto sikluban, sasamban da ka bilang Ginu. O Dios a kapilan man malapit kekami, matula keng mamaus, Ibpa, keka. Ibat kaniting yatung alang kapanatagan, makabalikid kami king kekang kasunduan. Papanatilian mu keng misasanmetung king kekang kapayapan, panatag king kekang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Nahum. Lawan yu, daratang ya ing tubud babo ring bunduk. Magdala yang mayap a balita. Daratang ne ban ibalita na ing tagumpe. Memalen ning Juda, pagmasusyan yu la ring kekong piesta, at tuparan ing pangakung penata yu king Dios. E na la sa lumusub pasibayu king bansa yu ring marawak. Lubus na lang mesintang, uling malapit na nyang ibalik ning Ginu ing dangalan ning Israel. Itang dangalan na bayu re penakawanan ding kasalang. Makalunus ya ing malaram at makamate syudad. Mitmu ya king pibandian ban panakawanan at samsaman. Ing inge ning latiku, kekong pakiramdaman, ing kurug ding parulang, ing luksu ring kabayu, ing inge ring karuahi, lulusub la ring lalaking pakasake kabayu, kikislap la king espada at tandus da. Matas la pangatambak ding bangke, e la mabilang-bilang ding taung mete, ding tau mangatakid la karela. Katmuan da kang dinat, ilako da ngalan at mangatakutan la ring keka lalawe. Ding sablang manakit keka, mangapaurung la. Sabian da, mibagsak ne ing Ninibe. Ninu ing munye lunus keya? Ninu ing mamatula keya? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, aku ing mamatul. Kamatayan at babie-bie. Ulitan taya pu. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Datang ing panaun a mibagsak la ing aldo ning kawakasan da, malapit na. Iligtas na la ning Ginu ring taung pinili na, karetang keya susuyu, malunus ya. Pakibat. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Akit yu ngeni king aku yapin yaku, at ala nang Dios subali kanaku. Makamate ku at babie-bie. Manyugat ku at pakayap karing sugat. Pakibat. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Ing kakung makintab a espada kaku yang itais, at ing ustisya kakung ipairal. Parusan ku la ring kakung kasalang, at detang kakumwa kaku lang ablasanan. Pakibat. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Ayasahan la ring sabla mung kautusan, O Ginu, manatili la kapilan man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing keyang alagad, "Ninumang bisang tuki kanaku, sukat nang isakwil ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus, at tuki ya king kagulutan ku. Uling ing ninumang bisang sagip king bie na, mawala ya keya. Dapot ing ninumang midaun king bie na alang-alang kanaku, ya ing magkamit bie. Nanu pin ing apala ning tau agyang abandi ne ing mabilug a yatu, dapot king anti kanyan a paralan, mawala ne man ing bie na? Kabud mete ya ing tau, ala yang arapat nanu man para abawi na ing bie na. Ing Anak ning Tau, datang ya kambe ning kayupayan nang Ibpa na, at antabayanan de ring keyang anghel. King panyatang na, ablasanan ne ing balang metung agpang king keyang depat. Sasabian ku kekayu, ding aliwa kekayu keti, e ra takman ing kamatayan, anggang e re akit datang keti antimong Ari, ing Anak ning Tau." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. Kondisyun ing aus tamu pu kareng dapat o kailangan tamung tuparan o gawan, ban ing kekatamu pung paninasan, ing kekatang kapagnasan, akwa ta la pung kamtan o pakiabutan. Nanu kung kang amanuan? Alimbawa, nu pung manutang kang kwalta, malino dapat ing kondisyun. Manutang ka pin e, nanu ing utangan mu? Five-six ya. Balang kapilan ka mamayad? Tsa magkanu ing interes? Nung e ka makapamayad king oras, magkanu ing multa mu? Maulagang malino la pu deng kondisyun, bang kanita e ta mipagdalum, bang kanita malino ing pisasabian. Pamanutang ya, obra ya, katungkulan ya, o posisyun ya pa. Deting ngan pu, Ating kondisyun a dapat magawa, a dapat pu matupad. Makanyan mu naman, kareni pung alagad na ning Apung Ginu, atin mu naman pung kayadwanan a kondisyun. Nanu pu ing buri ku sabian? Ila pin pu ring simbitlan nang Jesus king mipasyag a mayap a balita. Ngana pung Jesus king kekatang ebanghelyo ngeni pung gatpanapun a iti, "Ninumang bisang tuki kanaku, sukat nang isakwil ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus, at tuki ya king kagulutan ku." Payalian ye pu ing kekong sarili, ban tune ko pin makatuki king Apung Ginu. Payalian me ing sarili mu. O yan ing metung karing kayadwanan kareni pung tuki-tuki king Apung Ginu. At o yan pu ing puntu malyari tang pigunaman ngening gatpanapun a iti. Kondisyun para king metung a talatuki, ita pung mabiasa yang payali king keyang sarili. This, my dear friends, is the condition of Christian discipleship. Denying oneself, carrying our own crosses, and following after Jesus. Patse atin tamu pung seng ayunan, atin ta naman pung payalian. E pu makanyan? Patse atin kang tatangwanan, atin ka namang pipilingan. E naman malyari, kegana-gana namu magsilbi. Balu da pu reni ding talasawa sigurung atyu keti, ne pu. Tingwanan do pu ding asawa da. Inya pu, pepayalian da pu ing relasyun kareng aliwa. Excuse. Commitment pu ing aus kanita. E na ka makitiltilan pa karing aliwa pang bage. Atin na kang tengwanan, malino ya sana keka yan. Makanyan mu naman kekaming pari, tingwanan mi la't seng ayunan detang atlung mipasyag a sumpa: poverty, celibacy, and obedience. Uli nita, payalian mi ing magpapakakwalta, ing manusig mu king sarili ming kaburian, at ampo ing bie makiasawa. King kamatutuanan na pu niyan, nya pung mangumbira la, "Among, malyari ko pung magmisang Biyernes?" Sinabi da mu pu, "Napun. Sipun-sipunan ku pa. Bat ku mitrangkasu. O bat atyu ku ngeni keni, pota menyalbag ku pang kamarinayan arapan yu. Pota mengalat ku pang sakit." Dapot apiisip-isip ku itang sinabi na pung Among Pete Valencia nyang Lunes. Clergy Day mi pu. Pagmasusyan de pu ing kapiesta na pung San Juan Maria Vianney. In-interview da la deni pung paring mig-celebrate 25 years king pangapari. Di Apung Norman Bitug, Apung Oliver Yalung, Among Joel Fronda, Among John Bartolome, ampo pu i Among Pete Valencia. "Among, nanu sikretu yu?" ngada makanyan kang Among Pete. "O bat agya makananu asadsad ye pu ing 25 years kasuyuan pamagpari?" Simple mu ing pekibat na. "Potang daratang itang panaun, agkat da kung maglanya ganing aldo. Potang daratang itang panaun, marimla pa mu, papagmisan da ku ala king oras. Tatalakad ku pa murin, uling sabian ku king kakung sarili, kapilan ku pagawan ini, potang e ku na agyu, potang e da na ku agkat, potang piugse-ugse da na ku mu king pililele-lele. At agyang makananu, pasalamat ku pa murin. Uling agyang makananu, siguru pin, agyang masakit, agyang e malagwa, gagawan ku siguru ing kaburian ning Apung Ginu." Makanyan mu naman sana king balang metung a talatuki nang Kristo. Aliwa itang mayan mu kekatamu, ya sang gagawan tamu. Tingwanan taya pu ing Apung Ginu. Kaya ing Ginu, keya pu sana manimuna ing kegana-gana. Inya sa't makasadya tamu pung payali karing kekatang sarili. Payali king sarili. Nanu pu ing amanuan kung alimbawa dareti? Ing metung a pengari, apibatan na pung ilele na pa ing sarili nang kaburian. Asali nya sang pamangan a manyaman ing anak a kayang pakamalan. Ing metung a mestra, Imbes na sa muli ne at painawa. O ita, atyu pa king eskwela, tuturu ne pa itang metung a estudyante a medyu maina na. Biasa la pung payali king karelang sarili. Ing mayap a talatuki, biasa ya pung payali king keyang sarili. Nung bisa ka man manimuna karing keraklan, mabiasa ka naman sanang payali king sarili mung kaburian. O yan pu ing tune kabaldugan ning tutuki king kaburian ning Apung Ginu. Ing payali king sarili, tatangu ya king kaburian ning Apung Ginu. Tatangu ya king akakit nang mas maulaga kesa king kayang pangatau. Maging tune ta sanang talatuki, mabiasa tamu sanang payali king kekatang sarili. Amen. Talakad tamu pu. King mata ning yatu, i Kristo metung yang rebolusyonaryu a menyawad, e metung a makasandatang pamagalsa, nune metung a radikal a pamagbayu king sariling kapamilatan ning krus. Nga tamu pung manalangin, Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Ulitan taya pu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing sablang Kristiano, isakwil da sa ing karelang sarili, pusanan de ing karelang krus, kambe ning kapanayan at lugud, at tuki la kang Kristo, ban makarake king keyang ligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing bisang sagip king bie ra, uling tatakut la king krus at karing sakripisyu, atalastas da sa king abating da ing bie ra king kabilugan a alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing ala nang aliwang arapan, nune mu ing gawa pang dakal a kwalta. Atalastas da sa ing karelang kamangmangan, uling agyamang kapamilatan ning sabla rang pibandian, e ra asali ing bie, potang datang na ing kamatayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para kekatang ngan, ing kekatang kapanayan para king alang anggang tula kambe nang Kristo, alalayan na kata sana king kekatang obra, at karing kasakitan ning aldo-aldo tang pamibiebie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. O Ibpa ming atsu banua, potang datang ne ing Anak mu king ganap mung ligaya, mabilang ke sana karing ablasanan na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing yatung gewa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu at kaisipan, at gawan na keng parating maung sumuyu keka. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring koro ring sablang anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, ing kekang ligaya, ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatasan. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus, qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag tayang misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino, ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ibpa mi atsu ka Kabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkalub me kekami ing katawan at daya ning kekang Anak, ban ibayu ing kekang bie karing pusu mi. King kekang pakalulu, pihuan mu sana ing pangaatbus mi at tairan mu kami king bie alang angga a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Midaun ing kekatang misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Potang mititipun la ring adua o atlu, karin busal da atyu ku kanan ning Ginu, ban tabe ka sa Ginung Yesu.